Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. La 35e tour cycliste du Faso aura lieu du 25 octobre au 3 novembre 2024. Des cyclistes locaux internationaux sont attendus à cet événement. Le comité d'organisation, qui a tenu une conférence de presse hier, a assuré que tout est prêt pour un déroulement ordonné. Joseph Poda, secrétaire permanent du Tour du Faso, a affirmé que des mesures ont été prises en collaboration avec les forces de défense et de sécurité FDS pour garantir la sécurité de l'événement. Selon lui, le contexte actuel renforce l'engagement du comité à faire de ce tour un succès pour l'honneur et l'image du Burkina Faso. Parlons à présent du tournoi qualificatif CAN de moins de 20 ans de la zone UFOAB. Le Burkina Faso affrontera le Nigeria aujourd'hui dans le cadre de ce tournoi. Pour ce premier match, les étalons de moins de 20 ans évolueront en vert, tandis que le Nigeria, en tant que pays hôte, portera son maillot blanc. Dans une poule B composée du Burkina Faso, du Nigeria et de la Côte d'Ivoire, les étalons sont déterminés à faire bonne impression dès le départ afin d'assurer leur qualification pour la phase finale de la CAN des moins de 20 ans. Le match Nigeria contre le Burkina Faso se jouera aujourd'hui à 15h temps universel au stade municipal de Lomé au Togo. Direction le Maroc. Le Maroc accueillera pour la troisième fois consécutive le Ballon d'Or africain après les éditions de 2022 et 2023. La Confédération africaine de football CAF a choisi Marrakech pour réunir les footballeurs et personnalités africains de l'année. La cérémonie des CAF Awards se tiendra le 16 décembre 2024. Cet événement récompense les joueurs et figures les plus influentes du football africain. Pour rappel, l'attaquant nigérian Victor Osimhen a été élu meilleur joueur africain 2023, tandis que sa compatriote, la buteuse Asisat Oshoala, a remporté la distinction féminine. Pour clore ce flash d'information, la CEDEAO a perdu sa raison d'être. Une déclaration de l'ancien président ivoirien Laurent Gbagbo. Il s'est exprimé ainsi lors d'une interview qu'il a accordée à Alain Foka. Il estime que si une communauté est incapable de trouver des solutions aux problèmes qui se posent, il ne faut pas s'étonner que certains membres la quittent. Laurent Gbagbo a également promis de rétablir les relations entre la Côte d'Ivoire et les États de l'Alliance des États du Sahel AES s'il est réélu en 2025. Au cours de cet entretien, l'ancien président a enfin exprimé son admiration pour le courage des dirigeants de ces trois États membres de l'AES. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Rũndã yaa arzʋm tõnd pʋʋsɛ fãa ne yibeoogo la ne woto wakat yaa sũ-noog ne tõndo tɩ d paam yãmba d kɩba koɛɛsã ne moor wakato deel pipi yaa Tour du Faso wã yella tõnd na n gom ne yãmba t'a zẽkame n wa tẽm sãn-biisi a vʋk 35 soabã sẽn wa to-to wã a na n sɩnga octobre kiuugã rasem 15 tall n to tãke novembre kiuugã rasem a tãabã sẽn watã bɩ bãng tɩ a Burkina Faso wi tabdba n paas zãma n zems wi tabdba la sẽn na n kẽ wagsgã pʋgẽ wã sã ne sol ninga sẽn geta tʋʋmã sogla yelle bãmb sẽn paam sɛk ne kɩba kɩtba zaamendaarã b wilgame tɩ bãmb soglame n sa lebga raara mosã bala la bãmb gũuda sous la secrétaire permanent wã Joseph Poda bãmb wilgame bala tɩ bãmb tʋmd n tar ne tẽn-gãan bãn-dãmbã yĩnga kɩtame tɩ sogla mensa bãmb yam gãyame b na n gesa yõ-koglgã yelle hal tɩ bũmba fãa yɩ sõma wa sẽn seg to-to b paasame bala tɩ wakat ninga tɩ yaa wakat toog n kõ Burkina Faso yõ-koglgã zu-loeesã yaa rẽ mengã n pʋs n kɩte tɩ yaa tɩ bãmba tʋʋmda sigdba tɩ b nidg pãnga n tõoge tɩ nebã toor n yã Burkina Faso tɩ yaa Burkina Faso sẽn kõt yam leoog Burkina Faso tɩ ne yɛla fãa b tʋmdame b na n tõogame. D gom ne yãmb masã bala n yãke kam ninsã yʋʋm sẽn pa tar 40 wã sẽn tõod bala tɩ b wa tõoge n kelle n tog n kẽ kan ninga sẽn wata wã t'a be a tõog zug wotone sã ya ne rũnã raara wotone Burkina Faso rãmba b na n teega ne Nigeria woto bɩ bãngẽ tɩ yaa pipi bal la wotone la Burkina Faso équipe bãmb yẽ zoe n wĩnga n ba tɩ yaa fu-kẽ la bãmb na n ninge sã ya ne Nigeria bãmb yaa mayo pɛɛla la bãmb na n ning wotone bɩ bãng tɩ poule ning pʋgã b sẽn be wã yaa poule B la poule B wã pʋgã sã n lik yaa Burkina Faso, Nigeria la Côte d'Ivoire n be be la étalon bal tõodbã wĩnga n ba tɩ rabeem ka be b na n maana pãng sẽn tõe tɛka n tõoge n paam sore n wato naag n wagse kam nins yʋʋm sẽn pa tar 40 wã ka sẽn wat wotone wã dẽnd na n tẽge la kaan n bala tɩ Nigeria bãmb ne Burkina Faso sẽn na n tee taab rũnã wã yaa wĩnto wakata tãabã sasã sa dãmb boond tɩ 15 heures na n yɩ Lomé stade municipal wã wakat kãngã tɩ yaa Marok la b leb n dɩk tʋʋm kãsengã wotone n kõ woto tɩ b na n deege zãma kõn bãng n sõda sẽn tʋm nin-wɩsgrã wɛɛngẽ wã tɩ b tõoge n gese gãndaoogã Afrika yaa ãnda n tõog n dɩk kũum pa taabrã n kell n kõ b rãmb wotone bɩ bãng tɩ n rɩ tɩ yaa Ballon d'Or africain wã yelle la tõnd sẽn gom ne yãmb wotone wã tɩ sẽn sigl b tʋʋma CAF rãmba bãmb yãka yãmb woto tɩ na n yɩ Marok tẽngã n na n deega tɩ b tʋm tʋʋmda Marakesh Rwanda yʋʋmda bɩ bãng tɩ rɩɩn la yʋʋm bɩt n fãa leb n yɩ Maroc n dee tʋʋmda Rwanda yʋʋmda wotone CAF Award a na n yɩ décembre kiugrã sẽn piila yoobe sẽn wata dɩl tẽedi lame tɩ yaa tʋʋmd b sẽn sigd wotone tɩ yʋʋmd fãa bob likdẽ bal la tõog wɛɛngẽ wã n getẽ bal tõod kãnsã la neb sẽn tʋʋmd bal la wɛɛngẽ woto sẽn tar nidg pãnga n pẽgdba ne waoor kũuni d sã n na n tẽeg rɩ n yʋʋmdẽ wã sã n ges rap wã yaa Nigeria bal tõoda Victor Osimhen yaa bãmba n kell n yɩ Afrika bal tõod kãaga 2023 wã yʋʋmde. D na n koe la koeese masã bãng tĩ tɩ ya Côte d'Ivoire tẽngã na-kʋrle n zẽ koɛɛga neda wĩng n bala tɩ CEDEAO wã sulla a beelmã pa leb n tar yõode ya woto la neda wĩneg yã Côte d'Ivoire tẽngã na-kʋrle a Laurent Gbagbo bɩ bãng tĩ tɩ yaa b sẽn paam sõsga ne Alain Foka la b kell n kõ koɛɛga wotone b yeelame tɩ sul sã n wa pa tõe n welg yell wotone n bao yel tɩɩm n tõog n maneg yelle bɩ sull rãmba ra wa yɩ ling neb wotone tɩ b sulla neb fur n yɩ la basb ye ya woto la Laurent Gbagbo wĩneg yã neda meng pʋs n pʋlmã n bala tɩ sã n mikame tɩ bãmb tõogame n paame tɩ Côte d'Ivoire tẽngã nin-buɩd yãk bãmb tɩ b lebg naaba na baoorã sẽn wat wotone so-kãngã wã ad bãmb na n lebgame n paam tõkr wotone ne a yɛsa tẽms rãmba tɩ b tʋʋm ne taaba dɩlle b sõsgã pʋgme b wĩnga n ba tɩ bãmb pẽgdame a yɛsa tẽmsã na namsa raood ning b sẽn tallã la tʋʋm ninga b sẽn tʋʋmd wotone wã bãmb sũur yaa noog neba tɩ b pẽgdba. Y barka tɩ a kiba kãensã la da sogl rũnã zũma yibeoog n na n pʋɩ ne yã wẽnd sã n sake wakat sẽn wate kiba yaa taab sã n paame d lebd n dɩkame n pʋɩ ne yã. Vous pouvez réécouter les Flash Infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina.